A skądś ty ta kurtka wytargała? Na szczęście miałam w torebce, bo tu jest tak zimno. To jest fragment filmu Kantpol. Nie chyci! Ta was nie puszcza! Jezus, wiesz o moim ludzką Przewózki bocie! Też ci załatwiemy przewózka. O, Ten, patrz, patrz. Będzie się, o! Kur... Ty, masz bady kostium? To wskakuj. No bady kostium, nie wiesz co to jest bady kostium? Nie. To kompaniu. Basen tu jest! Wskakuj. Ale ta woda jest... Dawaj, dawaj. Co was tam tak interesuje wszystko? Dawaj, dawaj. Egzotyka, hopie! Ty, byle zaś tam tego śrubniętego Jacka nie trafię. Kurde, bo z tym pierogiem. Ale przecież ale późno, późno. O, typie, dobra. Dobra, już nie. Przecież i dołem dostali! A przestójcie! Ty, weź to no, to jest węgiel brunatny, wiesz? Tak, wiertu. Nie rozmnażala, wiecie co wyża. Wielki to jest kamień! Wiecie, że dalej? Równej się wiele węgiel włoży, a wiele resztą nie idź. Bardzo mi. Co weź pieruni kombinujecie? Masz węgiel do ludzka. Sam go Mamy mu... Co, słodziona ci smakowała? A jak nie zaniesie tego wągra, to ci do szmotna kopiemy, o! Jo, bez was chyba flaku dostana. I to było. O, dobra, idę, dobra. A idź, już. Bierz.
Słuchaj, Tonuś, co ty na tej bramie robisz? A co Powiedz ty mi, obchodzi? co ty robisz? A co ten węgiel tu robi? Powiedz mi. A co ty sam robisz? Co ja robię? No, Ja jest tam, rozumiesz, ty już na bramie. idź tam. Ty musisz pilnować, idź tam i rozumiesz? tam się wachuj. Sam ja mój plac, ty No, kierowniczki, kurduflu. a co oni tam robili? Słuchaj, co oni tam Kończ mi robili? sam wynok, kwiać, mi się nie wtrącaj do mojej Ty się roboty. nie wyłączaj. Ja wiem co robię, kurde, bo Nie chłopie, nie pierdolę, nerwuj mnie. to rozumiesz? Pilnuj bramy, rozumiesz? To jest twoja robota, moja robota jest tam, Jak cię rozumiesz? masz, nawet nie kupi pysk, się Ja? Ty nie mazniesz, ja? Jerunie, Pochluna! Zrób filmu niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.